Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi ad neffeɣ si tkuzint, akken teẓram nekki ḥmiɣ ad qqimeɣ deg yiwen umkan. Ṣafi, ass-agi neffeɣ-d ciṭuḥ s ajardin-inu, anda i ttekkseɣ lxiq, anda ma ddigutiɣ ad ruḥeɣ ɣer dinna, i yekkes le dégoûtage. Donc dagi, atan amek ad twalim akk nneɛneɛ-nni, atan yekkuffet, atan imeqqer. Ṣafi, ass-agi ad t-id-kkseɣ, u wen-d-mliɣ une méthode amek ad tejmɛem i ccetwa, u ad teqqim tizzegzewt-ines dima akkenni, même rriḥa-ines ur tettruḥu ara. Dagi tura ad ken-ǧǧeɣ akked les photos-agi, akked la vidéo-agi, u ad twalim ciṭṭaḥ tibḥirt-inu. U ma xas ur tzad ara, axaṭer ulac aman, ur nettesɛu ara kul ass aman. Ṣafi, txuṣ ciṭuḥ, mačči am iseggasen iɛeddan, mais quand même ttekkseɣ deg-s lxiq u tettarra-yi-d tarwiḥt. Deg yiḍ kkumaṣiɣ ad kkseɣ nneɛneɛ-nni, nekk ttekkseɣ-tt-id s temqestin, axaṭer ma kkseɣ-tt-id s ufus, sinon ad d-ddun akk iẓuran-is. Ṣafi akkagi, à chaque fois ad sweɣ tibḥirt-nni, ad tt-sweɣ, dɣa txellef-iyi-d, ṣafi nneɛneɛ toujours tella, toujours txellef-d. Mi gezzmeɣ-tt-id kan akkagi, ur tt-id-ttekkseɣ ara si lqaɛ, seg iẓuran-is, axaṭer ma qeyyɛeɣ-tt-id seg iẓuran, ad iyi-truḥ akk nneɛneɛ-agi, u ad tenqeḍ. Ṣafi akkagi, ma ad tt-id-tgezmeḍ s temqestin, à force ad tt-tesswayeḍ, ṣafi, à chaque fois ad d-txeyyef, u toujours ad tesɛum nneɛneɛ. Dagi kfiɣ-d nneɛneɛ-nni, quand même, teffeɣ-iyi-d une quantité. Dagi daɣen ad d-nuɣal arma d tibḥirt, dagi xedmeɣ-d ajri n texsayt, akken kan d-imɣi. Tibḥirt akk ur tt-ẓẓiɣ ara zik, ṣafi mazal ad timɣur. Dagi xedmeɣ-d llubyan, seyyaɣ-d kan amkan-agi, nniɣ-as ma telha ad d-kemmleɣ, ma yella kra yecmet umkan-agi axaṭer d tiyi. Finalement yelha, axir akk-nni tt-id-ẓẓiɣ akk ass-nni, ameɛna akkagi. Iwa tura ur ifat ara, mazal lḥal. Win ibɣan ad iẓẓu llubyan, mazal lḥal. Ad d-nuɣal arma d takuzint, u wen-d-mliɣ la méthode amek ad tt-tejmɛem. Dagi mi d-tewwim nneɛneɛ-nni, ad tt-tessirdem. Nekkini dagi, si i tt-id-wwiɣ, donc c'est les produits chimiques. Yerna mkul ma ad tt-sweɣ, srucuyeɣ-tt akk s waman, ṣafi, tettirid indirectement. Acu mi d-tewwḍeḍ s axxam, mi d-wwḍeɣ s axxam, ssardeɣ-tt. U yeḥma, u yeḥma, yeḥma, dqiqa tekkaw, acu ilaq ad tt-tfesrem i yiṭij. Axaṭer ma tfesrem-tt i yiṭij, ad wen-tuɣal d taberkant. Umbeɛd ad tkumaṣim mi tekkaw, ad tkumaṣim ad tt-tgezmem. Nekkini ḥemmleɣ ad sedduɣ kullec, isɣaren-nni ddan, afriwen ddan. Ayɣer? Ma d llatay ttekkseɣ-d Kan ifer-nni, ma i la tisane neɣ xedmeɣ d lḥaǧa, sedduyeɣ même isɣaren-nni, xaṭer sɛan rriḥa, même nitni, u sɛan ddwa, même nitni. Ad negzum, kul yiwen ad igzem amek i s-yehwa. Nekkin ḥemmleɣ ad tt-gezmeɣ meqqret, ad d-banen wafriwen-nni. Amek i d-nniɣ, ad d-iniɣ wadda wda, nekkini seddayeɣ isɣaren-nni, axaṭer isɣaren-nni sɛan lbenna u sɛan rriḥa. Ṣafi, nekk ur ḥemmleɣ ara ad ten-ḍeggreɣ. En plus, ma tgezmeḍ akken i tetteffeɣ-d s isɣaren-nni, tetteffeɣ-d une quantité meqqret par rapport ma d-tekkseḍ ḥaca afriwen-nni. Dagi tura han kfiɣ-tt akk s unegzum, atan amek i d-teffeɣ, atan amek i tt-gezzmeɣ nekkini. Umbeɛd ad d-ddmem tasacit, asaci normal, uf aydeg ad tfesrem nneɛneɛ-nni. Nekkini dagi fettreɣ-tt daxel n uxxam, fettreɣ-tt i tiyyi, i wakken ur tettuɣal ara d taberkant, ur tettɣimi rriḥa-nni deg-s, ur tettɣimi la couleur-nni deg-s. Nekkini fettreɣ-tt des fois ɣef ṭṭabya, des fois nekkini sɛiɣ les balcons ɣelqen, fettreɣ-tt di les balcons. Tura atan amek dagi xedmeɣ afriwen n llim dagi ur ɛad qquren mliḥ, bac kan ad wen-d-iniɣ tettɣima la couleur akken tella. Dagi xedmeɣ nneɛneɛ, xedmeɣ afriwen n rrend, xedmeɣ la tisane. Tura ad wen-d-fsiɣ akk tisaciyin-agi, u ad twalim le résultat s wallen-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi teɛǧeb-iken. Ssarameɣ daɣen lliɣ xfifeɣ fell-awen u tesfaydim-d akk si la vidéo n wass-agi. Ncallah kan ad nuɣal akk ar lɛwayed n zik, wa njemmeɛ leḥcawec, axaṭer leḥcawec, akken i ɣ-d-qqaren wat zik, leḥcawec d ddwa. Amek i wen-d-qqareɣ, i tettut ar les partages, i tettut ar les j'aime, i tettut ar les commentaires yessayen lmural. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.